Nyob zoo rau kuv cov kwv tij Hmoob txhua tus yom. Hnub no kuv muaj ob peb lo lus yuav coj tuaj tham. Ua ntej tshaj plaws no kuv thov ua tsaug rau cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg uas tuaj caum caum saib kuv cov video nyob rau saum YouTube no, thiab ua tsaug rau cov fan club uas nyob thoob plaws rau ntiaj teb no uas nej tuaj pab saib thiab pab caum kuv tus YouTube no na. Los peb sib tham ua kev lom zem yom. Qhov no yog ib qho kev sib tham kev los pem lom zem ua si xwb. Qhov kuv yuav tham no yog los ntawm kuv tus kheej txoj kev xav xwb na. Yog nej lwm leej lwm tus tsis xav ib yam li kuv xav no zam txim pub rau kuv thiab. Kuv txoj kev xav, kuv xav hais tias peb tsim nyog txhob mus tua nas rau lub caij thaum winter lawm yom, lub caij los snow ntawd. Cia kuv coj peb mus saib ib daim video, tom qab daim video ntawd peb mam sib tham seb nej lub tswv yim ho xav li cas, thiab kuv ne tham nej ho xav li cas thiab. Nyob li nej tab tom pom ntawm no yog ob tug nas sib caum, los yog peb hais tias nas tuaj sib tshov. Ob tug nas no nyob rau lub caij ntuj no yog lub caij lawv tuaj sib caum sib tshov. Peb txhia mas lub caij ntuj no no lawm los peb tseem mus tua nas na yom. Tiam sis rau kuv ces kuv tsis tua lawm, rau qhov kuv xav hais tias yuav cia lawv nyob ua me nyuam rau lwm xyoo peb rov qab mus tua dua. Tiam sis muaj nej ib txhia mas nej tsis nco qab txog hais tias thaum lub caij sib tshov no lawm nej muab lawv tua tas, lawv ua tsis tau me nyuam rau lwm xyoo lawm, ces lwm xyoo nej rov qab mus rau thaj chaw qub, ces nej mus txog ua cas tsis pom, tsis muaj nas lawm, ces nej yuav xav tias ua cas xyoo tas los no peb tuaj cas nas coob luaj, ua cas xyoo no tsis muaj nas lawm. Yeej vim yog lub caij ntuj no no yog lub caij uas lawv tuaj sib caum sib tshov li nej pom no. Koj saib, nkawd tab tom sib ua zoo zoo nyob, tus npawg no thiaj rau ntua phom rau lawm. Peb tus txiv kis luas los lawm, tus niam thiab ntees khiav xwb. Saib mas tus txiv tuag tuag ceev ceev xwb, tuag tuag qaug plhe li no tiag. Tus npawg no tseem muab saib ib lwm ntxiv thiab, txaus tu siab kawg hos cov phooj ywg. Ok, peb twb saib daim video tas lawm, nej ho xav li cas thiab? Ntawm kuv txoj kev tham ne nej ho xav li cas? Leej twg muaj dab tsi sau ntawv rau qab tuaj peb sib pauv tswv yim. Leej twg qhov yog peb khaws cia siv, leej twg qhov tsis yog peb txhob ua chaw sib chim na. Hnub no kuv tuaj ntsib nej sawv daws li no xwb, lwm zaus peb mam sib ntsib dua. Kuv mam mus nrhiav tej yam los lom zem coj tuaj tham rau peb sawv daws mloog thiab sib pauv tswv yim na. Ua tsaug rau tus tswv daim video kuv muab coj los tso rau saum huab saum cua no ua kev tham pem sib pauv tswv yim. Kuv xav tias koj yuav zam txim thiab koj yuav siab loj siab dav, koj yuav tsis xav li cas rau kuv thiab.